Ministru Transporte no Komunikasaun rekoñese rona kroma iha duni fallansu. Iha loron hirak liubá, deputadu iha Parlamentu Nasionál no públiku kestiona maka'as kona-ba ró Berlin Nakroma ne'ebé bá halo manutensaun iha Indonézia iha tinan kotuk ne'ebé gasta osan dolar rihun 700 resin, avaria fila fali iha loron hirak liubá. Nune'e hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun rekoñese iha duni fallansu, maibé oras ne'e ró ne'e hala'o fali operasaun hanesan baibain. Miguel Manitelu hateten, oras ne'e nia parte halo ona auditoria interna hodi buka hatene kona-ba situasaun ne'e. Loos duni iha problema, mas jornada, panorama orsamentu ne'e bainhira. Bainhira ha'u reuniaun hela panorama orsamentu, prezidente aporte lori dokumentus ida bá, hatudu katak nakoda hatete katak ró bele la'o fali. Mas ha'u hatene katak sira kala aluga ka tau jeradór iha laran para atu ajuda fó ahi ba sistema. Antes ne'e ró la moris duni. Ne'e maka iha kuarta-feira i depois semana kotuk i depois Konsellu Ministru ha'u bá kedan portu para atu hatene kondisaun ne'e. Ha'u husu informasaun ba xefe mesin be ró nian, bapa ne'e. Ha'u husu nusá problema ró, nia dehan ró labele moris. Sira koko halo moris, mas la fó ahi ba sistema. Tanba ne'e mak ró la la'o. Entaun ha'u instrui kedan iha altura ne'e kuarta-feira semana kotuk, ha'u bolu Diresaun Nasionál Transporte Marítimu, hanesan autoridade, ha'u husu katak suspende lai ró, labele halo viajen ba Ataúro. Mas iha jornada orsamentu la sala sesta-feira ida karik, panorama orsamentu iha finansas ne'e. Prezidente aporte lori dokumentus ida bá, hatudu ba ha'u, haree, nakoda ho xefe be mesin ró nian hatete katak ró bele halo viajen. Tanba ne'e maka loron ne'e duni la sala meiudia hanesan ne'e ró halo viajen ba Ataúro. Mas ha'u haree katak sira presiza atu hadi'a di'ak liután ró ne'e. Internamente, Ministériu, MTC, ami halo ona audit internál. Relatóriu auditoria ne'e iha ona ha'u, i depois haree prosesu. Ya. Tanba ne'e maka presiza iha investigasaun kle'an liután. Ya. Ne'e só ema sira ne'ebé komprende duni saida mak bele deteta buat ne'e. Mas hanesan hatete katak internamente, auditoria interna husi ministériu ne'e halo tiha ona, i relatóriu agora iha ha'u, ya, ita sei haree tan prosesu ba oin. Rekorda katak ró Berlin Nakroma bá halo manutensaun iha Surabaya iha tinan 2024, durante fulan neen nia laran, no montante osan dolar rihun 700 resin. Mateus Romário, Benvides Menes, GMN.